DFO Karbi Anglong East Division Diphu pen Manja Central Range kelang Bikram Rongpi lapen Langmili Sub Beat Office kelang Renuka Terangpi atum aphan show cause notice kipi. Karbi Anglong Autonomous Council akimi a-building along SSA pen Nippon Asom Mission kangpupon. Karbi Student Association atum pen Borlangpher ahavar Longthom High School along kahumri dam. Kardom, pini Karbi Prime Time along pen neli Samira Singh Joy Hindi ketharpi non birta angton pen arju-ik tha. Manja along kedo Central Range kelang asaiphu Bikram Rongpi, ACF lapen Central Range keparlo Langmili Sub Beat Office kelang Renuka Terangpi Forester 1 atum sangti abihak keklem atum pen tangka kerung alam ke KAT News Channel along keklang aputhak alanglitum banghini aphanta Chiti niphai 22 angbong show cause kipi alam kachipiji aphan apor hotpon tanglo. DFO Karbi Anglong Division Diphu pen Manja Central Range kelang Bikram Rongpi, ACF lapen Langmili Sub Beat Office kelang abangpi Renuka Terangpi, Forester 1 atum sangti abihak keklem atum along suri suri atangka kerungdunpo alam ke KAT News Channel along keklang ateng pen Chiti niphai 22 angbong show cause notice kipi nangkok alam kapachiniji aphan lamtoi pipon tanglo. Laso alamtoi Chiti niphai 16 arnisi DFO Karbi Anglong Division Diphu pen paklangponlo. SSA pen Karbi Anglong Autonomous Council akimi a-building along Nippon Asom Mission kangpupon along one day district level review meeting anparta 2022 aningkan Gunotsav along grade A plus kelong a-school president secretary atum aphan karchopon abirta nangle. 2022 aningkan Gunotsav along grade A plus kelong a-school a-president secretary atum aphan karcho. Lapen one day district level review meeting anparta Nippon Asom Mission kangpupon amei along alohi aman pen man kedo Education EM Richard Tokbi lapen Deputy Secretary Sona Terang atum chetongdun. Karbi Anglong along 2022 aningkan Gunotsav along kadokave 11 school ansi grade A plus along longdunchot lasi non kevangji aningkan ke Karbi Anglong pen 500 school grade A plus longdun nangji pusi Education EM Richard Tokbi pen mei along ningje tekang. KSA Diphu Regional Committee lapen KSA Borlangpher aro atum chelangsi pini Borlangpher ahavar Longthom High School along kahumri dam abirta nangle. Karbi Anglong atok ano along quality education kevanji pu along pachetongdunsi Karbi Anglong Autonomous Council EM Education in charge Richard Tokbi kapinkhat ateng pen Karbi Anglong hamphang asong do-an atum ta dodi sangsi pen along along lo charli ahem kahumri padodambom ason thakthaksi Lumbajong constituency angkang Karbi Student Association Diphu Regional Committee achunbang Soron Sing Bey pen kejapon along Karbi Student Association Borlangpher aro atum cherap chetodunsi Borlangpher ahavar Longthom lo charli ahem along kahumri padodam. Adap porphai 9 apor pen Borlangpher Himari LP School along pen pangchengponsi Borlangpher Tiniali LP School, Borlangpher Tiniali ME School lapen Borlangpher LP School along kahumri padodam. Kahumri dam ahut thanbang atum attendance lapen lo charli asomar atum aphan kacharli ason an kelang chari padopo. Kechengsi mate, kechengsi angdeng along pen abang nelitum second phase angdeng alo. Second phase angdeng along pen nelitum kechengsi school along nelitum visit damlo la, Hemari Killing LP School. Hadak dam pen nelitum student ahut abangke develop asonsi theklonglo. Pen asomar atum theksoi. Lapen teacher abang paduk mesen. Lapen hadak akenangsot adim abangke non mat kethan abangke teacher inutvet pusi pu, tame inutvet pusitame inut nangle do, tame non hesi join lang TET teacher, tame alangli tame keso amatsi alang abang leave endetlo. Tame laso along hadak tame teacher abang ako pithu nangji abangsi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen chunilo. Athe student atum aphan jongsi pathek nangji pulote teacher atum tame do nangji. Lasi hadak kedamtang an ke anvet si thanbom, thanbom pen sitame anvet kethan pen sitame alangli kachepaduk ajok asomar atum theksoi, nelitum pini kedam tame, nelitum kopima karju ason sitame alang asomar atum abang nangthakdun-et tik. Lapen hadak Hemari Killing LP School along kenangsot ahormu abangke desk bench ave, osomar atum aphan arum si pangni roi ason si nelitum theklong. Lapen ako boundary wall ave, lapen kejun alang machine ave, laso hadak tame machine a-facility abang pinangji, lapen teacher abang inut ke TET teacher lelo, ako non inut a-teacher pithuте me parji abang si nelitum choningri, lapen ako pithu nanglang abang si nelitum choningri, athe hadak ta teacher banghini vet, hadak tame kechengsi abangke anvet tame TET teacher abang non het si ke-join lang. Lasi laso tha ako non inut pithuте nelitum me parji. Lapen ako dak Borlangpher Tiningli LP School along sitame penang anak kave ason dopik. Halaso along paplengpi aphansi Education EM Sir Richard Tokbi aphan choningri. Lapen ako nelitum puthot damthulo Borlangpher Tiningli ME School. Hadak sitame nelitum damlo, hadak student atum sitame ME School asomar atum me theksoi. Pen teacher atum kethan me ajok theksoi, mesoi. Sitame hadak school along sitame teacher sitame neli kelang along teng mate kadure ason lang. Athe ME School lo pulote subject wise a-teacher si nangji. Athe hadak theklonglo subject wise a-teacher ave. Athe subject wise a-teacher ave pulote kosonsi hadak student atum ako non kethek pen ako ko-ansi kethek. Labangsi nelitum matha nangji, lasi hadak aphan sitame Education EM aphan puthot choningri thulo. Borlangpher Tiningli ME School along teacher abang subject wise a-teacher pale-etpo abangsi neli ahin pen choningri. Lapen nelitum ako puthot vangthulo Borlangpher LP School. Borlangpher LP School along nelitum vang pen dak osomar atum aphan nelitum asabo lo charli osomar atum aphan arjulo. Arju pen sitame nelitum karju ason tin osomar atum nangthak-et ason si nelitum theklong. Athe develop dak ta kethan mesen osomar atum abangke theksoi. Lasi lason athak dak sitame student dopik apot dak 100 plus do student, lasi teacher abang dak abang non banghini bak pi asonte me parji abangsi choningri. Lapen dak Borlangpher LP School along kave ason abang dopik, student atum aphan boys toilet ave, lapen teaching staff atum aphan toilet ave, lapen boundary wall ave, mesen mesen a-facility ave, lapen classroom sitame kethom vet alongsi daksi jokrup. Lapulote asomar atum kosonsi kecharli thekpo, lapen a-class wise padode pulote kosonsi latum ingsamjin pen kecharli pon thekpo. Nonke elong vet adim si jokrup jokruppo, chehang rapjo. Pulote teacher atum kan si control unpo. Lasi mesen mesen kethan adim along abangke, Nomati constituency keparlo Vothung Aji, Erdang Ingti arong amekar, Longki Ingti lapen Basapi Rongpharpi atum asopo Sarsing Ingti arta 29 Vothung Aji ahithi along sika 800 pen thesere abeha keklem pangchengsi beha keklem ahin kachingthur lapen non ove kimi ariso ejang atum aphan beha keklem pen ale kelong aputhak angthek kapaklang pon abirta nangle. Chiti niphai 17 arni Biswakarma Arnam aphan kachardom kachardi arni kehok pon ateng Hindu anim kirim atum aningkanvang sitame Biswakarma Arnam pen hirjume kelongji aphan kachardom chardidun. Lasonsi Chiti niphai 16 arni Dongmukak Den arong lapen Vothung Aji ahithi thesere akulat along ongdung armu kachejeng theklong. Sonsi Sarsing Ingti thesere akulat along ta Biswakarma Puja arni hirjume kachohangdunji atum thesere kenam armu kachingsom ajok beha keklem ahin kapaphrangdun. Tong asom among duet lo. La, kon la puja klem ahormu ke nang long-etpo. Penap pini, penap ke Biswakarma arni lo. Kalang. Pini pen nanglitum koson office chojor cholang pen. Namate phan lo jo mesen, aningkanvang ta si nangbatbomlo. La chojor cholang abang ke he, aningkanvang masi nelong abang ke nangbatbomlo he. Pining abang non abang ke protection non pini abang ke, la pining sengkan abang ke pitong chemani. Beha ahin nangli pen anani keding ason lo keklem pon sitame labangso beha pen ko-an kachingthur pon. Labang pudam pote neli jongjong chematha le he, chingthurlo si chematha lo neli abang ke. Lasi anuttin tame lason abang ke klem rep te mi parji. Athema anuttin aning hang pulote. Min abang ke dokan do pulote kulat doji chubiji pulote ining keding do nangji. Lapen thu bebohar ta mesen nangji, la monit aphan chethan, lam chethan chunung tame mesen nangji. Lapulote monit ta kanghon doji. Jongsi ili jongsi mena jongsi meme pote jong hele tangka maha pen malu thai tame meme ne bang la, la ili Karbi atum ke non la pholmul hai kechojor, kesere hai kechojor atum aphai kom-o la. Seputar. Oh, labang kom-o. Mane aning hang abang do pote dokta ta khuli me, khuli me, khuli me lang. Athema dokta ke bang ni sai lo. Namni pote ada pun parji lo. Mane ko-an bang chingthur keklem thek koling ke dosi melo labang ke. Athema itum ni ko ma itum ke puja keklem ke itum tongnai lo. Lanam pote tangka maha tame khorok ke itum ta biding ke. Bangso kudam pote bangso ke bang hormu pon ni itum ke itum kuri. Puja ta kuri bang pote he. Sitame an hormu pon o kali. Ta itum ni dak ni pinang lam pen 9 years pulo ho. Besibhag itum Karbi atum ke hormu pon o kali. Na. Te la non ove kimi atum aphan beha ahin nangli ahin pen pilo po. Pachingthurji aphan pilo pu pon po. Bang kimi bang ta la-an aphan de kede ji. Beha ahin pachingthur ponji aphan non ove kimi ahin aphan. Lason non belek belek akulat kangpu pon thekji aphan nangli ahin pen pilo pu pon. Labang ke kibi atum aning hang pote labang ke kibi meji he. Than ta thanlo. La inut aphan ni manta. Ta kisuman atum aning hang lagi. Than bujai le he. Ta rong so tame pang la long kelang an atum ke he. Dokan tu. Ason. Kan tu kami laso dokan pensi chelong pon arong thek dolo ma. Oh, dolo abang ke. Ne aphan ke kudam pote first kechengsi dokan ne khuli cheng aningkan ke, kan ha 8000 si dokan kangni. Mena pijinso mese ke trak mese de. Oh, pai ong sini donangkok masi non bang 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 ke non ke. Mena jung jung matha abang ke do son si matha kok le non ke. Aphan ke abijin den ne ke. 8000 den kilo den non ke. Do son ke. Bang sini ma bang ke den non ke. Tame mena ke theklong ke do son si matha do non ke. Non malom super phan birta mo ington pansana. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin mo phi puthot birta along vangthulo. Assam alongri along Sri Sri Madhav Dev Tithi katalon asonsi Chiti niphai 15 arni Diphu Agriculture Colony along Sri Sri Madhav Dev Tithi talondun. Diphu Agriculture Colony Namghar along ta arnam ardom dunsi Chiti niphai 15 arni Sri Sri Madhav Dev Tithi talondun. Laso asai Nabin Kataki, Haru Mohan Kalita, Nagen Keot lapen ari sangho atum pensi kardom amu pachunpon. মহাপুৰুষ মাধৱদেৱ শংকৰদেৱৰ দ্বাৰা প্ৰতিষ্ঠিত মহান ভাগৱতী ধৰ্ম আমাৰ সমস্ত অসমীয়া সমাজৰ এটা অপৰিহাৰ্য অংগ। আৰু এই ধৰ্মকে গইনা কৰি আমাৰ সমস্ত অসমীয়া সমাজ বৰ্তি আছে। আৰু সেই আজি মহাপুৰুষ মাধৱদেৱৰ তিৰোভাৱ তিথি, সেই উপলক্ষে আমি কৃষি আৱাসিকৰ নামঘৰৰ সকলো ৰাইজ একত্ৰপতি হৈ তেৰাৰ স্মৰণ কৰাৰ উদ্দেশ্যে মহাপুৰুষৰ চৰণত যথা নীতি নিয়ম অনুসৰি গুৰুজনাৰ নিবন্ধ মতে এই নাম প্ৰসংগ আদি কৰাৰ মানস কৰিছোঁ। আৰু এতিয়া আমি সেই কাম কৰিবলৈ উদ্যত হৈছোঁ। মহাপুৰুষ দুয়োজনাৰ প্ৰতি আমাৰ সশ্ৰদ্ধ শ্ৰদ্ধাঞ্জলি জ্ঞাপন কৰি আৰু তেওঁলোকৰ পৰা আমাৰ সমস্ত বিশ্বৰ কল্যাণৰ অৰ্থে আমি আশীষ কামনা কৰি প্ৰভুৰ চৰণতো প্ৰাৰ্থনা জনাইছোঁ। এয়াই আমাৰ কামনা। Pini Karbi Prime Time ke lapu-an si kangton peklo, dome thakme, kurvangthu.